Nyoe hadis. Hadis narit Nabi, neumeututoe lé Nabi, neupeugah lé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi bersabda, peue sabda Nabi, peuet bagoe daripada umat Nabi nyang inong-inong merupakan asoe nuraka. Nyoe bèk susah nyoe, peue lam kitab kamoe nyang inong-inong saja ko. Ya, bèk sampai hana pakat jak beuet lé. Geuseurang geutanyoe saja lam kitab. Hai hadis Nabi. Hadis Nabi. Peuet macam ureueng inong dalam peuet jeuet isi neuraka, penghuni neuraka. La'alla sawab nyoe hana Adam. Kon dan satu milik. Perempuan yang jahat perkataan atas suaminya. Hana gèt sagai narit keu linto. Cit meupèp-pèp saja. Macam geukheun keu linto. Peue lom kadang-kadang watèe meukawen awai, ata geujok lé ureueng chik, kon ata cowok droe. Kon ata geutanyoe galak, ata geujok lé ureueng chik. Hana simpan bak até teuh. Biôh masalah, taungkét-ungkét, taungkét-ungkét, macam laku. Ie babah beungoh, keu linto saja itu. Padahai linto geutanyoe gagah keudeh, dek ilée gob ganteng keudeh. Geuthat jai ureueng inong laén nyang naksir keu linto geutanyoe. Itanyoe sagai mata teuh, kamoe burông hana gèt teuntèe taeu nyan. Ya, nyang peutama, yaitu ureueng-ureueng inong nyang narit gobnyan, peurkataan gobnyan keupada suami gobnyan hana gèt. Teusinggung, sakét até suami. Cuma hana pat geupeugah haba, kadang pih linto geutanyoe saleh. Geusaba-saba, geusaba-saba, tapi nyan beuhati-hati geutanyoe ureueng inong teuk na puncak nyang masalah. Na puncak droe nyang akan masalah, nyang akan membuat geutanyoe ureueng inong sendiri menyesal. Jadi, nyang peutama, ureueng inong nyang narit gobnyan hana gèt ataupun jahat peurkataan atas suaminya. Dan jikalau ghaib suaminya daripadanya, maka tiada memelihara akan dirinya. Nyan mantong saboh. Watèe lakoe linto ka geujak u laén, ka meucewek. Ka ngon agam laén. Peusosoh, naudzubillah lé. Man kon na cit nyang lagèe nyan. Hana mungken hana, meunyoe hana, hana neupeugah Nabi. Na. Mudah-mudahan bèk rôh tanyoe. Ya, nyoe na keujadian almarhum Abu Waila. Neujak bak saboh rumoh, beureumalam bak rumoh nyan. Neuyue teubiet ureueng po rumoh nyan lam kama, po rumoh lam kama suami isteri, teubiet, "Ron, lôn éh sinoe mulai." Neuéh Abu Waila nyan. Poh 7 geutok-tok pintoe, geubuka. Hana payah tok-tok, geutok-tok hana buka, geubuka, geuh Abu Waila hana lé. Nyang na ék ateueh teumpat éh. Ék saboh lumpok. Geuceumarot ureueng po rumoh nyan keu lé peue cit aulia ini itu. Lam rumoh geutanyoe geujak toh ék. Peue teungku-teungku. Peue aulia-aulia. Tiga Jumat kemudian, linto hana i rumoh, ureueng nyan ka geupeutamong agam laén meuzina lam kama nyan. Rupanya nyan basa isyarah. Basa isyarah Abu Waila. Di meuzina nyan. Nyoe sama geutanyoe rata-rata nyoe awak nyoe sagai nyang gohlom kawin, rata-rata geutanyoe ka meukawen, ka na cucoe, geutanyoe lheueh tameukawen, ureueng agam nyang deuh keu, nyang lagak keu lé peurumoh droe. Geutanyoe ureueng inong lagèe nyan cit. Sang-sang ka leubeh ganteng ureueng agam laén, peue keu suami gob, peue ureueng agam nyang gohlom kawin, cit nyan bak mata tiang gob. Ureueng inong lagèe nyan cit. Ilôn kiban tu, adak ilôn lagèe nyan cit. Ka lôn peugah keu ureueng laén, lôn sendiri lagèe nyan cit. Hah? Antée taeu sang simban sang. Hah? Meukeunong sang. Ya, maka jih neupeugah lé Rasulullah, apabila sidroe ureueng agam geu-eu sidroe ureueng inong meuheuet lam até geuh. Woe u rumoh, jak jimak peurumoh droe geuh. Sabab peue nyang na bak tuboh ureueng inong nyan, na bak tuboh peurumoh droe geuh. Maka ureueng inong hanjeuet puasa sunat meunyoe hana idin suami. Ha? Cukup na acara dadakan tu. Ha? Cuma inoe alhamdulillah ka lheueh pakai cadar. Walaupun kon cadar, masker, ka hana that lheueh lé ureueng inong, lé ureueng agam. Ha? Tinggai bajèe sagai hana sesuai. Ata jih roh jilbab ka pakai, cadar ka pakai, roh bajèe-bajèe keutat. Nyan nyang paling bahaya keu kamoe agam. Bak meu nyang keutat-keutat nyan keuh nyang gadôh iman ureueng dum. Ha? Nyan. Jadi tajaga lé geutanyoe. Cit ka lagèe nyan tantangan keu geutanyoe. Ladôm ureueng seulamat watèe puber peutama. Puber peutama geutanyoe gohlom tameukawen. Seulamat. Gohlom teuntèe seulamat watèe puber keudua. Puber keudua tuha adoe nibak aduen. Seubab puber keudua nyoe adak manok, manok keunong taeun. Manok keunong taeun, ka keunong taeun thôn nyang ka lheueh. Seulamat jih hana maté. Nyan watèe keunong taeun sigoe treuk cukôp bahaya jih. Nyan lagèe nyan neupeugah lé Allah keu geutanyoe. Maka geutanyoe beuhati-hati. Hah? Jadi, ciri-ciri ureueng inong nyang meurupakan asoe neuraka, nyang peutama, jahat perkataan kepada suami, dan ureueng inong nyoe meunyoe linto hana jiteumpat, nyan ka peubuet brôk. Hah? Peue keu lewat Facebook, WA macam nyoe inoe. Hah? Inoe pane na lom cewek pasoe surat lam boh lupieng mak. Jameun-jameun pasoe surat lam boh lupieng. Hah? Ureueng agam sideh bak cok krueng ideh, ureueng inong preh inong bak kuala. Hana woe-woe peue geupreh, rupanya geupreh trok surat. Meuinoe kan tinggai ngon WA sagai, nyan bahaya. Hah? Bahaya. Nyoe peringatan keu geutanyoe mandum. Sama mandum. Tidak terkecuali, adak peurumoh teungku, adak peurumoh guru, adak peurumoh pejabat, lagèe nyan mandum teungku. Lagèe nyan memang 99% lagèe nyan gitu. Ya, maka beuhati-hati. Ya, ka. Jikalau hadir suaminya, niscaya menyakiti akan dia dengan lidahnya. Hana geujak saho linto. Macam itu. Droe cit teunggi-inggi, droe cit sanggong nyoe bahasa Aceh Rayeuk. Hah? Cit hana meunoe, cit hana meudeh. Hah? Nah, sapu han bèrèh. Nyan. Pokok jih na keuh saja. Di aneuk geutanyoe teungoh rayeuk ideungoe aju mak ai. Nyan ban agoe akai mak ai. Ilok aju lam ulèe aneuk. Ilok. Aneuk teungoh keulas 6 SD, nyang ka jiteupeue ma geurapa ayah. Nyan teutanam lam jiwa aneuk. Nyang keujeuet meunyoe paki-paki nyan, bah leupah aneuk miet jak sikula. Eh? Peue keu lam kama sideh, musu kaset-kaset dari luwa bèk jideungoe, itu ka kram-krum hinan meudawa. Bèk jideungoe lé aneuk, itreun ata nyoe. Ieu ma teungoh geurapa ayah. Engkai jih terbentuk. Eh? Terbentuk mental aneuk lagèe nyan. Nyan nyang pertama. Dan kedua, perempuan yang memberatkan akan suaminya barang yang tiada kuasa. Ka tateupeue cit linto geutanyoe kon rhot ranté putôh. Meunyoe rhot na pat tapeuék. Nyoe jih hana ka tateupeue cit gasien habéh. Mangkan jeuet takalon geutanyoe. Hah? Bajèe keu geutanyoe hana keu geubloe-bloe nyang barô meumadang ngon peunuwoe watèe phôn watèe nyan. Padahai aneuk ka peuet. Tateupeue rot ranté geutanyoe. Cit han sanggôp linto geutanyoe. Tateupeue. Adak bajèe kaos, bajèe singlet, bajèe-bajèe sot. Hana ngon geubloe, meurukok kadang-kadang payah geutanyoe jok péng. Tapi tateupeue suami geutanyoe leumoh ekonomi, eh? Itu macam dum tayue bloe. Ha, 'oh tajak u Medan tateupeue nyang na uteuen lam rumoh ureueng kaya beuna bak rumoh geutanyoe. Ya, ka meunan tu. Ban taeu rumoh adoe teuka rayeuk rumoh itu. Ha. Perhiasan ka lewat standar jeuet pakai. Eh? Tapi perhiasan nyang mantong standar jeuet pakai hana masalah. Eh? Nyoe inoe geuleueng geutanyoe ka inoe geuleueng. Padahai bajèe ka panyang sapai bunoe. Pakai di ateueh nyoe nyang jiteupeue lé gob. Ha ka? Incien pih peunoh ngon jaroe. Taloe takue, keupeue tapakèk keunoe taloe takue. Eh? Pakèk cit nyang deuh lé gob. Taloe takue pih ka lagèe ranté ureueng pungo bak takue. Meunoe takue tapakèk taloe nyan. Geuhon. Meunyoe geuhon droe teuh 80 kilo ngon tapakèk perhiasan 95. Beutôi 15 kilo ka bak tuboh teuh. Ka tapakèk nyang hana standar, tapeuleumah-peuleumah bak gob. Nyan, ka. Memakai perhiasan yang kemegahan. Dan keempat, perempuan yang tiada baginya, nyoe kon cinta-cinta, nyoe cita-cita. Hah? Tiada cita-cita melainkan hendak makan dan minum dan tidur. Hana sapeue pun. Hah? Ureueng inong nyoe hana kreatif. Urusan MTB, makan, tidur, berak. Lhèe macam sagai. Hana sapeue pih. Hana kreatif. Ha, nyang keuneuk peugah ureueng inong yang tiada cita-cita melainkan hendak makan, ha, dan minum dan tidur. Nyan urusan. Hanjeuet keubu lé. Dan tiada baginya gemar pada mengerjakan sembahyang. Sembahyang hana. Eh? Hana sembahyang. Jak umrah na. Eh? Jak umrah na, jak haji na, sembahyang hana. Na sie lagèe nyan. Oh, halangan, pane na halangan seumur hidup. Eh? Halangan 15 uroe paleng le. Siuroe simalam, 7 uroe 7 malam, 6 uroe 6 malam. Eh? Hana halangan. Nyang na halangan seumur hidup pungo. Hah? Seulama pungo, seulama nyan halangan. Nyan inong agam na hana meucéh ureueng inong. Ha. Jadi, nyang keupeuet, ureueng inong, istri-istri nyang hana cita-cita laén ngon nyan, keucuali makan, minum dan tidur. Dan hana geutem seumayang. Ha. Dan tiada gemar pula pada berbuat taat bagi Allah. Sapeue hana. Hai meunyoe ka seumayang hana nyang biasa, laén-laén pih hana. Kemudian, tiada berbuat taat bagi Allah dan Rasul-Nya. Ya. Dan tiada gemar pula dalam taat bagi suaminya. Hana urusan, linto ka keunan keudroe, hana meugeupeurumeuen. Hah? Hana geupeurumeuen. Memang seucara Islam, peureulèe cit beutateupeue lé ureueng inong, tapi bèk tapeubuet. Na nyang tateupeue, wajéb peubuet. Na nyang teupeue, hah? Bèk tapeubuet ata nyan. Hah? Toh. Keuwajéban ureueng inong. Mungken nyoe geupeugah ukeue tu. Ureueng inong dalam hubungan suami istri sipeue sagai nyang wajéb. Urusan lam keuleumbu sagai. Urusan tagun bu, urusan rhah bajèe, nyan hana wajéb bak ureueng inong. Tapi kan hareuem peubuet. Ladôm ureueng nyoe geupike, watèe hana wajéb, berarti hareuem sang nyoe teuarhah bajèe linto. Hana. Ha. Kah? Seubeuna jih lé KUA, watèe geubi naseuhat peukawinan nyan, nyoe tanyoe geupeugah. Droeneuh neumeukawen nyoe peurumoh droeneuh. Beuneuteupeue peurumoh droeneuh kon babu neuh, kon budak neuh, kon peumbantu neuh. Geupeugah KUA. Eh? Nyoe geujak peugah bak ureueng agam, "Sudah cukup dengan ini, jangan tambah-tambah lagi." Nyan meunyoe ngon lôn ka karu. Bèk geuatô nyan geuh nyan. Geupeugah mantong peue treuk keuwajéban ureueng inong, peue treuk keuwajéban ureueng agam. Sehingga bèk na lam rumoh tangga treuk jeuet keu karu suami istri gara-gara peurumoh hana mangat magun. Pakon neupoh peurumoh nyoe? Pane na tu. Lôn blong keu bacé. Lôn tagun, ha? Kuah pliek. Oh, tagun ka kuah leumak. Oh, masak ka kuah leumak. Engkeu bacé ka lhu lam kaneuk ka lagèe cicak. Nyan agam hana muphom. Jak pike geuh nyan ureueng inong nyoe tukang tagun bu geuh nyan. Item tagun, alhamdulillah. Hana tem tagun, ureueng agam malah jak bloe bu jok keu peurumoh. Nyan. Sipeue sagai nyang wajéb. Tapi bèk watèe tadeungoe itu nyoe, bèk tadeungoe nyoe sipeue sagai nyang wajéb. Ka keuh di linto tagun bu keudroe geuh, geurhah bajèe keudroe geuh, nyoe untuk Aceh han keumah ata nyan. Han keumah. Ha, maka lôn peugah, óh tateupeue bunoe, watèe geupeugah hana wajéb, adak hana tapeubuet, ata nyan hana peubuet. Kiban, hana tapeubuet hana wajéb, berarti bèk tatagun bu, bèk tatagun. Tarhah bajèe geuh nyan, sabab na hadis nyang peugah lé Rasulullah, beurangkasoe mantong ureueng inong nyang geurhah pakaian suami geuh nyan, lagèe nyan gleh pakaian suami geuh nyan, lagèe nyan neupeugleh desya lé Allah. Meukeupeu tajok bak gob. Nyan ka. إن الله وملائكته يصلون على